endleleni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Molweni ekuseni bantu benkosi. Ndibuyile futhi no part 2 wam wakanika abantu bam ithemba. Kusenzinyana ke kugele nizawuthi chu nam benditshilo ndathi kunzinyana apha xa kulo technology, but ke sisonke sizawuthi chu. Bendingasigqibanga ke istory phofu andikakazosigqiba, ndizamane ndibuya nje kancinci kancinci. Enye into efuneka niyi-understande ke ngam, andizithandi izinto eziserious kakhulu. Ndingumntu othanda nje ilife nje ezolileyo engaphithizeliyo. Mandiyiqale ke istory sam kwakhona. Upart 2 ndinigqibele ndinixelela ukuthi ndigqibele kwaLanga. Ndisatsho ukuthi ke umntu wayehlala kulaa bhangalo, kwakuthi xa kunetha kweminye imizi kulelwe kupholiwe. Mna ndiyantanta ubusuku obu mane ndiyochitha la manzi xa igcwala le kum. Masidlule ke apho. Singadlulanga, come to think of it, ndithe mos mna ndikhule ndizithanda izinto. Bendithi xa ndihlala kule bhangalo ndiqonde no man, Thixo, I deserve better than this. Yibhangalo yantoni le, ndiyiunderstanda ndinerofu entlokweni yam, but why kufuneka mna ndihlale apha ndizithanda ndinjena izinto. But ke imeko yabisithi ulapha ngoku yamkela. I remember lo malanga ndingumntu ke ewayekhe athi xa kwakunesanti eninzi mosiphana kwaLanga kulaa ndawo ndandihlala kuyo. Kufuneka into yoba umntu makade anxibe ii-plastics ukuze akwazi uyongena etheni, because kaloku andifuna uba mdaka. Ndiyenzile yonke loo nto bethunana, ubomi nje bungekho lula bunjalo. Bendithe ke kuni ndizawunibalisela ngendaba ye-birth certificate. So umcimbi we-birth certificate uhamba kanje. Ndithe mos mna ndingumntana ozalwe fani, umntana ozalelwe endlini, umntana ozaliswe ngoogogo. So xa ndibuka imeko yam sendimdala kangaka, ethi ukuzaliswa ngoogogo, uba niyanotisa ixesha elinintsi bayandithanda kakhulu abantu abadala, ndinegazi labo nje, amaxhego namaxhegwazana ndithanda ukufa. Andazi ke noba inento kwenza nale ndlela ndazalwa ngayo, noba kwenzeka ntoni na, naleyo yaziwa nguThixo. Ndithe ke ngeli xesha bekufuneka ngeli xesha ndigxothwayo ndiya kulaa Cape Town, kwenzeka ke ndevizwe lisitsho nje isithi igama lakho unguMercy. Right, ndithe mosi English thina emakhaya sasiyifundiswa kwangeXhosa, akho nto ibitheni. So uMercy abathetha ngaye, mna kule voice ndiyivileyo apha, igama lakho unguMercy. Ndabe ndiqonda uba okay, lo Mercy ndimbhala kanjani. Mna ke ngoku nako ndimbhala uMercy as in Macy, lo we-Afrikaans. Nevertheless ke kwenzeka kuba igama lam ke lide lihlangane ibe nguMercy lo weBhayibhile. Sorry, because if ngela xesha ndandisendisazi kakuhle isiNgesi, okanye ndandifunda iBhayibhile yesiNgesi at the time, because iBhayibhile umntu owayefunda at the time yayiyesiXhosa. So uMercy ke ngulo Mercy lo waseBhayibhileni, njengoba nisibona ke ispelling segama lam akho nto. So kwanyanzeleka ke ngoku umntu ondim nje mandandisesikolweni nje ndikwazi ukuba ne-ID. Umntu ondim akana-ID, akana-passport, sorry, not i-passport, andina-birth certificate. Izawuthiwani konje le nto? Kungela xesha ke ngoku ezikolweni kwakufuneka abantwana benzelwe ii-IDs. So sakhutshwa ke sonke esikolweni masihambe siyokwenza ii-IDs. Mna ke ngoku andinamzali. Xa ndifika eHome Affairs kufunwa umzali ozawundisayinela for le ID. Umzali akekho, ndingulo mos ndithe mna ndiyazikhulisa mos ngolu hlobo, akho umzali apha. uThixo emhle yazi kwakhona kwathi usisi wayenceda, wayenayisi kakhulu, wathi ka uhambe uye pha phandle ukhangele kwaba bantu badala pha ucela bakho umuntu onokumela na.
ndithi mna uThixo emhle ndaya phandle nyhani nda-approacha lo mama. Ndiyakhala ke inyembezi already because I do not understand abanye abantwana balapha esikolweni balapha baziswe ngabazali babo. Mna ndingulo mntana ke ungenamzali uba itheni izide ifike ibe njena. Ndim-approache lo mama nyhani, hayi umama wakhona avume bethunana athi why not ndiza kusayinela mntanam andisayinele ke umama wabantu. Ibe iyaphuma ke i-ID ndenzelwa ke ne-birth certificate at the age of 16, I think I was 16 at the time, between 15 and 16. So nam ke ndafana nabanye abantwana ndanayo i-ID. Le ID ke ndithetha ngayo same ID eyandithatha yandifaka eWoolworths ndawufumana umsebenzi. Kwezi ndawo bendisebenza kuzo mos niyaziqonda uba ibiza indawo nje ezingacacanga like ezitendini bekungafunwa ID, umuntu ebesebenza qha as long as busenza imali kugqityiwe. KooSimba ke again umuntu wayecasual, babenganazo stories zo-IDs back then, as long as buzawenza umsebenzi wakho ube ugqibile. Litsho ke ibali lam nomcimbi wam we-ID or umcimbi wam wegama lam. Masidlule ke apho. Ndithe mna mos so ndade ndafunda ke ndagqiba umatric, ndizawumane ndirivesa ke kancinci ndibuyele back to ku-part 1. So inje ke lento before ndibe ndiyagqiba ukufunda ndithi mna bimane imali ibuye iphele njengoba ndithi bendimane ndifunda ndimane ndiphangela ndifunda akukho lula. There were times guys apho I used to cry, yazi nje ndimbuza imibuzo uThixo athule uThixo bengathi akekho kanti ukhona. Ndithe ku-part 1 kukhona umfana ke ndadibana naye, again intombi le yayisindisiwe izithandela uThixo wayo, asivumelekanga ngapho uba masijole imeko kodwa yona. So lo mfana ke xa ndimfumana unenjongo ke zomtshato, ndinayo ke nale like yababhuti xa bedibana nam baba nepicture yomtshato. Lo mtshato lo ngoku ndandizikhulela ndandingena kwa-picture yawo. So umfana ke wabantu wathi ke ufuna lo mtshato. Ndamnika i-chance ke umfana ngoba ke andikwazi uvele ndijole nje. So if iyona ndlela yoba makube ndizawukwazi uba ivumeleke le nto yam yoba ndibe nomfana mandamkele lo mtshato wakhe. So umfana ke nyhani supportive by all means, sehle kancinci stress because financially wayesupporta ke kwindawo akwazi usupporta kuyo. Ngeli xesha ndihlala kwaLanga, umfana wabantu, niyawazi kumcimbi webhangalo bethunana umntu uyakwazi uyithwala indlu yakhe kwela Kapa ayibeke kule ndawo afuna uyibeka kuyo. Impilo yaseKapa okanye ke nakweyiphi indawo kwezi ndawo ziba nemijondolo. Akunamsebenzi ke umfana ke yayingumfana apha konguwajika umfana wangu, umfana onesikhwele nangwethuthi ibhangalo yakhe eyoyibeka closer to apho ndandihlala khona. Andazi ke inoba because wayefuna sihlala sobabini but ndangafuna, ndathi no ayizosebenza le nto yokuhlala nawe, zawumane ndisiza ke sibonane kanjalo nakanjalo. So umfana waphela ethutha ke le bhangalo yakhe wayibeka closer to kule yam ibhangalo. Siyafana mos nabahlala sobabini, kwakhona le nto bendiyibaleka iyandehlela. Akunamsebenzi. Sithe sisuka apho ke ngoku qinga lo mfana seqala ukuba controlative ke ngoku akafuni ndiphume nookhazini bam, uba ndiye esikolweni, bukhona kaphangelanga ndiyabalelwa amaxesha obuya, zonke ezaa zinto ndiqonde wawo umjolo. Ndafika njani na kodwa Thixo apha, and andifuni yonke le nto. Ndiveni xa ndithi ayikuba awufuni ukumkhonza uThixo wakho, uyafuna ukumkhonza but izilingo zokuphila emhlabeni zikubuyisela umva, zikubeke kwiindawo ongazange ucinga uba kuzo. Ndingomnye wabo bantu ke othe go through zonke ezo zinto. So this one day ke ndihambe nookhazini bam, saphuma ke umfana wabantu caba ke wayelindile ke uba ndizawubuyela phana kuye, andibuyanga ke. So sithe sisuka apho umfana waqonda wacaba wavuka ngengomso wabheka emsebenzini. Xa evuka ngengomso ushiya imessage ethi undihlambele iiteki zam. Mna andihlambanga ezo teki, ndangena endleleni ndithe mos ndikhule ndinobukhwenkwe kwamna ndinga-understandi kwalo umntu ozabe ndibekela imithetho i-100. Andivani nje naleyo nto because already kweyam ingqondo ndinezam ii-plans. Akunamsebenzi ke. So ndaphela ndihamba ndangazihlamba iiteki. Bethunana umcimbi weteki wandifaka kwi-abuse ngomzuzu ekhawulezileyo.
umfana ke into andenzele yona uthe xa ebuye emsebenzini akazange andibethe umfana, wandibethela ukufa ziteki qha ezingahlanjwanga. Ndinichazela nge-domestic violence ke mna ke ungayazi uba sifike njani apho, but ke ya ndakhe ndafika nalapho kuloo nto. Lo mfana ke uthe xa ephakamise isandla ndaqonda asoze. Ngoku ndandikhula ndisithi andifune ndoda, ndifune mtshato, relationship, ndandiyazi into yoba andifune ndoda ezawulawulana nam because ndiyibonile laa nto ayizange isebenze phaa kumama. So I'm not expecting into yoba ibe iyasebenza apha kum. I'm not saying abantu bayafana, but kukhona nje le nto yokuthi if information uyazi isebenzise to your best advantage. So that's what I did ke. Ndazikhupha ke kulo mfana ndaqonda hayi makamane ahambe neesenti zakhe andincedisa ngazo, andizolenza ixesha tu, ayoyam le into. So ndizikhuphile ke emfaneni, akho nto, ndayincama imali yakhe ndazixeba yeyi besendisurvivile, ndifukuza in between ndaze ndabe ndikule ndawo ndikuyo ngala mzuzu, as much as uba ibingeyo ndawo ecaba iPorsche ke akho nto. Thesisuka apho umfana ngengomso wayenasomo sisitshixo saphana endlini. So ndamsendela imessage ndimxeba jonga ke apha mfana, into ezawufuna kuyenzile ke ngoku kuza ndicela undinike isitshixo sebhangalo yam uphume kum. Umfana ke ngoku kwacaba kwakhona ufuna undibetha, ndathi hayi jonga kuzawungonjwana mos apha, ndithe mna ndikhule nabafana, ndikhule nengqondo yabafana, ndizambetha mos lo mfana mna kuqala. Kwacaba ke sawududana ke mazivele zidedelane. So xa ndimdedela ke umfana ndayomxela ke ngoku koomalume bam, ndandinabo koomalume abaphaa eKapa kwalanga akho nto. Oomalume bam bathi makaze apha lo mfana siyamfuna sizawudila naye because kaloku ngoku kuthatha i-advantage. Hayi nyhani umfana so ayazi into yoba uyafunwa ngoomalume bam. Ndithe mna eKapa okanye kwindawo enemijondolo kulula upakisha umzi wakho uthwale uye kule ndawo ufuna ukuya kuyo. Nantsi into emnandi ngebhangalo, uyayibona, xa udikiwe upakisha umthwalo wakho, upakisha ibhangalo yakho, ungene endleleni. So umfana ke wenza kanjalo, sathi sibuya abe nomalume umfana kasekho, uyithuthile ke ibhangalo yakhe. Eyithuthile nje ibhangalo umfana kaphelelanga apho, uhambile waya phaa kulaa bhangalo yam wathatha yonke into wayendithengele yona guys. La mfana wathatha konke, ndithi konke wayendithengele kona. So uzukhumbula into yoba bendincediswa nguye ecaleni, akathathanga ezakhe zodwa iimpahla, wathatha nezam. So ndiphelele kwezi zisesiqwini, iishethi zam zesikolo, zonke ezinye izinto azikho, umfana uzithathile. Izawuthwani konje le nto ngoku? Ndaphela ndiqonda okay, into emandiyenze mandiye epolice station. Ayikho mosile, uyandigezela lo mfana. Ndahamba ke ndaya epolice station guys. Ndasichuba istori sam epolice station, kwathiwa epolice station masihambe. Mayindi ke uqoqoshile umthwalo webhangalo yakhe, andimazi noba ubheke kweliphi icala, akunamsebenzi ke umsebenzi okubalulekileyo ndandimazi uba usebenza phi. So saphela sisiya straight emsebenzini wakhe. Mayindi ke lo mjojo azifakela wona uyoba makazolandwa ngeveni emsebenzini ngenxa yempahla nje. Iyabona laba bafana bafuna ukuphatha ngomzuzu. Safike namapolisa, wathathwa wafakwa evenini emva, yarhoqa iveni yamapolisa ke kwemkwa naye kwayiwa kule ndawo ecaba ke uzibeke khona impahla zam. Xa kufikwa khona kuyabuzwa ke mfana, ziphi impahla zakasister? Umfana uthi andinakho impahla zakhe mna, khandithathe impahla zakhe endizithathileyo zezemali yam. Izawuba nzima le nto. Likely ke amapolisa, uyazi uThixo guys, uyakwazi uhamba nomntu. Xa ungakwazi uzithethela akunika umntu ozokuthethela. Wathi lo mfana lo bhuti ndandihamba naye weli polisa wathi okay, xa usithi uthathe ezemali yakho ziphi ke ngoku ezemali yakhe? Lo mfana abhoka athi akho kwazi impahla zemali yam. Athi lo polisa okay, masenze kanje ke, ziphi i-receipts zezimpahla othi uzithengile? Umfana avala umlomo, azikho mos ii-receipts. Okay. Aphele lo amapolisa athi yesu sigezela wena, kawusapha impahla zomntana sihambe, uyasilibazisa, siyasebenza thina. Ndawathanda amapolisa, ndifuna ukuthi emapoliseni lo mapolisa lawo andisebenzela lo mini, well done kubo. Ndayifunqula ke isuitcase yam, sabuyela endlini, bayondibeka endlini akho nto.
ndafika ke endlini ubomi baqhubeka bethunana ndaziqhubekela akunamsebenzi nesenti zam ndimane ndiyosebenza kunzima kunjalo ndiye nditsho mna ndithe ndimgqiba umatric ndandingasafuni nix nedibene nesikolo as much as uba ndiye kukhona le nto ndandinale nto ithi uzawuya esikolweni uzowuya and uzawufunda. Ndamgqiba ke umatric guys. So singekafiki ke ngoku istori sakugqibezela umatric, I met with ke ngoku utata womntanam, which is utata kaMosa. Xa ndimmitha ke utata kaMosa ndilapho ke kuloo 17 years lowo ndiyagqibezela esikolweni. So ndimitha kanjani utata kaMosa? Kukhona ifriend yam ke ekuthiwa nguNomi, sasifunda sonke phaa kwaLanga Comp. Xa ndidibana naye sifunde sobabini nje for i-full 2 years phaa. Sasivana kakhulu, so I used to visit kowabo. Utata kaMosa ke wayengahlali kowabo, wayehlala kwicala lakatatakhe, so imane visitha ke naye phaa kowabo. So ndammitha kanjalo ke. Umfana ke naye day one xa iqala undibona abesethi yho ndiyamthanda in front of his family, ndizamtshata lo. Ndabe ndiqonde yho hamba mtshato, ndibangabheka ngapha ngomtshato. And andifuni nobubhanqa bezi relationships because ndibone kakubi emhlabeni wam already. Ndancama ke umfana kwacaba hayi uyawufuna lo mtshato. Ndiyandivamose uba umcimbi wenkonzo as much as uba ndisindiselwe ndiyamthanda kakhulu uThixo, but izinto azihamba zihlangane somehow ndizibona kufuneka ndenze lo back and forth yobona ndisenza izinto endingazifuniyo, ndingazazi noba ndifike njani kuzo. But anyway ndiphinde ndiqonde you know what, okay mandingene kulo umfana noko uyathandeka yena, mandingene ke xa uThixo yena mpilo ayifunayo for mna yileya lo mitshato nalaba bafana, hayi mandizifake ke kulo mtshato. Ndangena ke bethunana emtshatweni notata kaMosa lowo. Shame, he was very nice ubhuti, wandiphatha kakuhle nje naye kwakuhle nje, nefamily yakhe yandithanda mos because already babesebendazi. Wapopa umtshato kwakuhle. Ngoku emtshatweni ke ngoku andazanga zikeep stay. Niyayibona le nto yasemtshatweni guys, uzigqibela uthandwa ungazi uba kwenzeke ntoni, sozibona ungasafunwa ngomzuzu. Akho nto ilula bafethu, yazi akho nto ilula. Ningandihoyi ke ndixokoxokwana apha ebusweni, ndizidinelwe mna bethunana, andilali kakuhle, ndiyasebenza mos mna ubusuku nemini ixesha elinye, so ndidiniwe. So kodwa ke le kufuneka ndiyithethile ndizayithetha, kunamsebenzi. Hambani nam nje ke nina nithi chu. Zaqala iingxaki zomtshato zisandise kunoba kunyaka olandelayo nditshatile. Ndisasebenza ngapha eWoolworths, ndinemali yam ke nam, nobhuti uyasebenza unemali yakhe kurayithi, so salungisa ikhaya lakhe eli bendimfike ehlala kulo. Ndithe ndisajonge leyo ifamily yasuke yanditshintsha ngomzuzu. Ayibo sifike njani apha? Ndinakukhona nee-threat ezithile apha uba ngumzi katata lona, sucinga fama ngumzi wakho singakukhupha anytime sifuna. Hayini emtshatweni guys, zintoni kanti ezi? Ndimncinci ndidiniwe mani zezi zinto, ndidiniwe zezi zinto zindihlelayo apha. uThixo nje nditsho uyakuyeka uThixo ungene entweni uthi ujongile ingathi ukurayithi ungazi uba kwenzekeni, iphinde ibe bubutyobo, akunamsebenzi. Ecaleni ke lo bhuti ufuna umntana, ndiqonde yho umntana sesinye istress mos esi. Ndikhule mna ndisithi andifune mntana ebomini bam. Yabona nje lezi zinto zomjolo zomtshato ziyakwazi uyitshintsha ilife yakho, itshintsha iplans zakho, kwenzeke nje into ubungenayo nje engqondweni yakho. Kunamsebenzi ke ndithi kubhuti ke mna ke ngoku ngulo ukhule ndingafune mntana, sawuthini ke ngoku? Niyayazi ke guys indaba yomtshato wabantu abamnyama, the pressure oyifakelwayo kube kufunwana nalo mntana apha. Mna kungona ndiqala ulungisa ubomi bam, kubhizi kufunwa abantwana, ngoku ndizoyithini le nto nje. Ndaqonda okay mandize neplan. Iplan yam ke ndizama ukuthi kulo bhuti uyabona umuntu uzama indlela yoba umkhuphe kule idea anayo. Ndithi kuye jonga ke masi exchange ke mfana, wena uzawufumana umntana, mna ndizawufumana indlu. Sendibonile mos uba isigezo sezawuqhubeka kulo mtshato. So indlela lula mandishiye lo mzi waba bantu ndihambe ndiyozikhangela. Ndiyambona umuntu uyabhala phaa, baphi abazali bakho? Sorry guys ndithe mna ndimtsha kule nto yale live, so nizawuxola, ndizawumane ndifunda ndimane nditsheka ndiphendule. Abazali bam bafa switi, ubuya afuna usimamela eso story sabazali. Ndicela utshekhe upart 1, babekhona ngelaa xesha.
but ke yeah, go back to part 1 uzawusazi story uba kwenzeke ntoni. Sorry. Ndathi okay, maku-exchange umfana, ufumana umntana, ndifumana indlu. Ndifumane nyhani ke athi ubhuti avume because nguye ofuna umntana egqibeleni, andifuna umntana. So sithenge ke le ndlu. So xa sidibanise ke isalary zethu akho nto siyothenga indlu iSerifere. So mna indlu yam ke ndamvela kuyo ndina 21. Ndandingenayo na-21 by the way. Ndamuvela endlini namhlanje ngengomso ndabe ndigqiba u-21 years wam. Ndamgqibela ku-21 years, sorry guys, 21 years wam elantuzeni kweyam indlu. Yes, ndathi good. Then ke ngoba uThixo endimthandazayo guys uyeva, uyamamela, unayo nje indlela omamela xa esefuna ukumamela. Ndithe mos mna, so seku-5 years later nditshatile apha ndinamntana. So umntana nabanaye xa na-5 years ngeli xesha ke kuthengwa le ndlu. Ngengomso ndabe ndigqiba u-21 years wam, ndacelebrate kwamnandi. Yazi guys ndakhe ndathi yazi uziva uba uthe kupholile. Yazi nje ingxaki zomhlaba khe zokuphumze nje kancinci. Ndapregnant ke guys, umntanam engumusa. Ndithe kuni mna ndiyakholwa mose kakhulu kuThixo. As much as bazibuye zingahambi ngendlela izinto akunamsebenzi. So ekukholweni kwam ke igama lalo mntana lindimele enhlokweni ukuthi whatever uyenzayo xa uthiya lo mntana funeka ibe ligama elinayo into kwenza noThixo, ukukubulela uThixo. So igama endaninalo ke enhlokweni yam yayingulubabalo. Kwathiwa hayi akazokwazi umntana uba ngulubabalo because ukhona olubabalo kule family. Ndacinga ke ndizothini nje kodwa ndiyalifuna eligama libe nento edibene noThixo phakathi. And ke andizokuthi nguGrace because umfana isawunda ayisawundi kakuhle xa enguGrace. But ke umusa ke ndathena around ke ligama to umusa ke wabe umusa ungumusa ngolo hlobo. But ke before umusa azalwe ke guys, niyayazi izinto zabantu abamnyama mose. So xa umithi kuzawuthiwa hayi baza kuthakatha, kuzawufuneka uhambe uyoqiniswa, uzothwanzwa ngezaa zinto. Ndithe mna ndikhulele kwikhaya iyeza elalingaphathwa. Nindive kakuhle, andimgxeki umntu olisebenzisayo, uyazazi zizathu zakhe zolisebenzisa. But ke mna ndisuka kwikhaya kwakuthiwa no, iyeza stay away. Umakhulu wam ke into yayimenza uba makalizonde impela iyeza. Caba wakhe wagula ke, ndizawubuyela back kancinci. Wakhe wagula umakhulu siya koogqirha, oogqirha bengamkwazi umnceda. Sister bakhe bamthatha bamsa egqirheni. Gqirha elo caba ke lamkhandela iyeza lingekho. Umakhulu ke waye too much, yonke into ebefuna uqiniseka uba yiyo. So caba wathi egule njalo wahlala phantsi wapika icela iyeza. Xa esithi hayi man bubhanqa beyeza eli kukhiwe imithi ethile, wayeyichaza kumakhulu loo mithi, imithi engazange yaphilisa mntu. So imali imkile kudlaliwe ngaye ke ngela xesha kunamsebenzi. Umakhulu so sikhula ke ngokumakhulu ecacisa babantwana bam ningaze nje niye emagqirheni azawudla imali yenu anirobhe. Again ndiyafuna ukuthi nindive kakuhle. Amagqirha okanye abantu abasebenzisa amayeza wabo if ayewabasebenzela by all means ayikokwam ukujaja. So ndishera nje loo part. So ndabhoka kuba no, andizoyenza loo nto, andizoya mntwini mna. Ndizawuthandaza uThixo lo wam umntwanam uzawuba protected xa kufuneka abe protected. If uThixo umfunefile uzawufakho ndibithini. Right. I was praying ke guys uba ndiqhelile ukuthandaza akho nto intsha. Ndade ndabe ke ndiyazala. Xa ndizalayo ke guys, hayi umntana aphume ngumntana orayithi, akho story. Ndithe ke the other day ndihamba ndisiya pha eMakhaza siyobona enye ifamily pha endleleni yethu kuthi gqile ntombazana. So ngondiyandimzala lo mntana ndivuyile into yoba uThixo uyivile imithandazo wam, lo mntana uphume ephila akho ndibitheni. Yes, because yayininzi nje into eyayithethwa, ininzi into ethethwayo umntu xa ipregnant. Niyazazi izitori zabantu abamnyama ziyasokolisa kakhulu. So sivizithele phaa eMakhaza. Xa sibuyayo endleleni yethu eMakhaza, yemani umntanam lanto so kube khona le ntombazana sidibana nayo endleleni ibicela le ntombazana, ndicela ubona umntana guys. Kuyabanda ke ngale mina umntana ucovered, uhleli ukwi-prime yakhe abhoka ugayi athi no kuyabanda uzokwazi umfunqula umntana. And we are running late, sifuna uleqa ibhasi ebuyela back eSterifere. Akunamsebenzi, untombazana i-insiste yeyi imphakamisa umntana ngenkani.
imvuse yaze wamvusa ke futhi imphakamisa ngenkani. But ke anyway saphela siyofika endlini. Bantu benkosi, xa sifika endlini akakhala umntana uyatshweda. So sibancinci mose sobabini nobhuti, nje nditsho at that time I was 21, he was 20, we were 7 years older than me though. So xa sifika endlini umntana uyakhala, asazi kwenzeka ntoni apha. Sibangazama le uyakhala qha lo mntana. Guys, ndiyathi xa ndithi ndiyaphakamisa ndiyabamba umntana entlokweni, ifokotho lithe gonqo. Kudla ngothiwa ke abantwana abatshonelwe lifokotho bayafa. Nalapho ke ndamkhalela uThixo ndathi awuzokwazi kaloku ubundiyekela ntoni be-pregnant, kanti useza kuphinda undithathele umntana xa ndiqala ungathi ndiyayi-enjoya le moment yoba ke ndide ndabe ndaqhela uba ndinomntana, ayikho into endizoyenza. Yebethunana akakhala umntwana. Ekukhaleni kwakhe umntana into endiyenzileyo, so I prayed for laa mntana. Inceba zakaThixo guys, yilanyuka ifokotho lomntana, wayeka ukhala umntana. Ndambona ngalamini uThixo uba yebethuna ayikuba akekho uThixo, qha udinga thina sikholwe. And ke iBhayibhile yatsho bethunana ukuthi sinikiwe authority ukuthi xa ungathi kwintaba funqule kuphoseke elwandle ingayibaleka. Iproblem yethu singabantu ukholo asinalo, so into esebenza ngamandla apha lukholo. Yes, so ndifuna ke ndizanishiya apha for now, ndizawuphinda ndibuye ke no-part 3 ndiphinde ndidwabe ke bethuna. Nizawundixolela ke ndizanishiya ngokufuneka uhumane asebenzile. Bekukuhle ke kwaba bandijoyinileyo. Thank you. Ndiyasokola ke guys, nditsho ukuenda le recording. Ugele ndithe izinto akazazi kakuhle, so nizandixolela baba yini ke kodwa.